Thaina mamangayda abethoi kaubi leisabi ama leirami. Mahak yamna tanba leisabi amani. Miwa ngangbadi yamna kalli. Abethoi haibi leisabi asi. Ayuki matamni abethoi hakam wawa challaga mangoldari dada phamli. Machagi mataudu ubada mama memchana chairakami. Memchana, "Hai, nasak tu yingning din he. Nasak tu ubada dawa yadaw man din he. Yam thona changro chalo." Abethoina masam gado grogo kholaga yam tanna hairakami. Abethoina, "Aina amu kaidawragi aigi saksina imada chikke haigrabo. Nonganda ngairiye imagi saudo yam taningde. Kaidabu isau langningino khangdeba." Memchana, "Hai, Chanbi. Masidai sida chak khara chaksillaga lekai chalaga suningdebi mau kharaga punsillaga kanagi kai asoiba leiri thidana miwa ngangnadoriba. Nangna tawriba nawongna tawdubu lekai leisabi kana tawge. Namaido ikaibaga khara khango." Abethoi mamana ngasaidigi nganglibado tadabadawna magi thokpa oina ngangai. Abethoina, "Lekai gi mi pallaga ingondagadi ngangbiraganu tajaningde. Maya mamangda lemba saribane manungdadi til loina janglamadabani. Imana kai khangdana leisabi haisidi khara nungai thogadabani. Hai wai hanuraganda nungai yam ponte. Aidi miwa ngangkhidori." Memcha machada sauningna yenglaga, "Hai, suningdabi apai posina thomaktringadi yam thuna changro. Aida changjagrage adaida imana tomda isaudo langhauro." Machagi matauda memcha matomda sonjai. "Aibu kamai ngangnadoino khangdre. Tapna hairaga yengi yade sauna hai yade karom thoktoino khangdre. Icha makhang yaujabase nakpu hek tadeda tawrise." Wahisi haina memcha imungda changkhre. Abethoi ayuki chakcha thoklaga lekai gi suningdabi mau khara punsillaga miwa ngangnarami. Lekai gi mau aman hairai, "Abethoi, nang simaina sum leibadi yaroi. Nangi khangnaba nupagadi leitro kai no lehalaga chasidana." Abethoina, "As kaidai nupanoda nupa koiraga matha sanabane aduna talle. Simaina leibasini hena nungaida." Mau amana amu hairai, "Hauji ngahaki nungaibagi wani punsi chupa yumdada leibadi yaroine nangbo. Kanaroi nupa ama koinaba tawgo." Abethoi hoina phamliba adugi manakta pan dukan amasu leirami. Dukanduda leisabi ani khak pot leiba laami. Leisabi ani duna karisu hairakpa natti. Miwa ngangbagi hainabi leikibaduna rakhangde. Chumna lakjariba ani duda yenglaga hekta miwa ngangnalami. Abethoina, "Asida lakliba nupi anise moinadi fazarena tawjariba. Maya mamangsida lembana sariba akhoinadi somda mitse nare tawrise. Aina haisibu chumdrami inama." Chume. Migi miwa ngangnariba singse masa masagi asoiba amata yengjabadi natti. Migi asoiba khakni moina uriba. Abethoi miwa ngangba yaba ngangnaruraga yumda halaklami. Macha ubada memchana, "Handi halaidana. Migi miwadi kyam ngangnaraaba. Pupu thanbro miwa ngangnaridubo." Abethoina, "Kaigino ima nangna ai uba kudingi asu yam ngangningisibo. Aisibo nangi nachana trababa. Nasagi lamjat khangjaraga migi miwado ngangnarari phadawba. Nasagi lamjatna kyam pharadana migi miwa ngangnaribanoba." Abethoi magi phanaba mamana nganglibadu tadakhai thausada imungda changkhre. Nomagi numini hanagumna lekai mausinga phamlaga miwa ngangnarami. Tanjaduda lekai leisabi sanadu thabak ama chatpagi tholaklami. Adu ubada abethoi karimnaba maongda hairakami. Abethoina, "Sana kai jatoino? Yam kena tholaida. Nupa unabaga chatau mali. Nupa dubu kyam phagene. Haujika nupa koini koridubu tanra khangde. Chumdro aina haisi nama." Chume khara leiraga aduda tarami asida siramena pau tariba mayamse khangdra khangde. Sana chatlamadu leplaga moida onsillaga yam ingna tapna mayekta hairakami. Ayugenda anganbadagi chak khara chasillaga saida phamaga migi sitta gupta yengaga miwa ngangnaribadubu kari kanaba phangge. Phamlaga leiba matamdo pamudro. Phamliba matamdo yumda thaba ama tawbana hena kanagadra khanjai. Isagi sumang hana sipigo migi sumang hana sitringaida. Inama hoisu ngai. Isa isudo kari soigidage haina senabiu. Swaida miwa ngangnabagi saru. Abethoi, nangna sase leisabi amani haiba kawra mal. Leisabi nangna mau maraksida pullaga tawribado tungda phaba kaisu puroi. Ikaiba khara khangbasu phai. Swaida matam manghanbagi saru
ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯅꯨꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯅꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯅꯨꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ